Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menghimpunkan kita di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk berada di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidaklah seseorang itu mampu untuk berada di dalamnya, melainkan tuan rumah menghendaki untuk dia datang ke dalam rumahnya. Jika tidak diizinkan oleh tuan rumah, mana boleh masuk ke rumah. Dan sebaik-baik rumah yang ada di atas muka bumi ini adalah rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahabbul biladi ilallahi masajiduha. Sebaik-baik tempat di atas muka bumi ini di sisi Allah adalah rumah-rumahnya Allah. Yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quranul Karim untuk diimarahkan dan diangkat. Dalam firman-Nya, fi buyutin adinallahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dzikrillah. Di rumah-rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diperintahkan untuk diangkat. Diangkat dengan ibadah, diangkat dengan zikir, diangkat dengan ilmu. Dan juga diperintahkan untuk diimarahkan. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yawmil akhir. Sesungguhnya yang mengimarahkan rumah Allah adalah orang-orang beriman kepada Allah dan juga hari akhirat. Demikianlah keberadaan kita di rumah Allah. Untuk mengangkat apa yang diperintahkan untuk diangkat oleh Allah daripada Quranul Karim yang kita dengar tadi. Zikir yang kita baca tadi. Ilmu dan tazkirah yang kita diperdengarkan sebentar tadi, kesemua adalah bahagian daripada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quranul Karim. Inilah yang kita lakukan pada malam hari ini. Lebih daripada itu, dikatakan di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, barang siapa yang berwudu di rumahnya lalu datang ke rumah Allah, maka dia telah berziarah kepada Allah. Fahaqqun 'alal mazuri an yukrima zairah. Yang diziarahi sepatutnya melayan kepada yang berziarah. Jika tetamu itu dilayan oleh tuan rumah sebagai hak yang digariskan di dalam syariat selama 3 hari. Dan 3 hari itu layanan istimewa tuan rumah kepada tetamu. Demikian dianjurkan di dalam syariat. Demikian dianjurkan dalam adab oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tetamu dilayan selama 3 hari. Apa layaknya kita menjadi tetamu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga rumahnya dibuka untuk kita? Siapa kita untuk dipelawa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga digerakkan hati, dimudahkan langkah kaki, diberikan tumakninah untuk duduk bermula daripada petang tadi sampai hari ini berada di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala? Apakah yang melayakkan kita untuk mendapatkan status sebagai tetamu kepada Allah kalau bukan ini kehendaknya? Kalau bukan oleh karena ini pilihannya, kalau bukan oleh karena ini keinginannya dia Subhanahu wa Ta'ala kepada kita untuk berada di sini, tak seorang pun daripada kita akan tergerak, yang datang daripada dekat atau daripada jauh, yang dari Indonesia seperti Habib Jindan, kalau bukan oleh karena inayah dan kehendak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita semua untuk berada di rumahnya, tak seorang pun akan tergerak ke tempat ini. Akan tetapi ini adalah satu anugerah daripada Allah yang kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang menjadikan kita tetamu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan dikatakan dan dijanjikan oleh Nabi, fahaqqun 'alal mazur an yukrima zairah. Yang diziarahi mesti menghormati dan melayan kepada yang berziarah. Tidak ada sebaik-baik yang melayan tetamu lebih daripada dia. Tidak ada layanan teristimewa yang boleh diberi kepada tetamu lebih daripada pemberian layanan istimewa Allah kepada tetamunya. Kita memohon kepada Allah agar supaya kita menjadi tetamu istimewa kepada Allah. Sehingga tidak bangkit daripada rumahnya untuk kembali ke rumah kita, melainkan dalam keadaan tangan kita penuh dengan pemberian.
minda kita penuh dengan pemahaman, hati kita penuh dengan khusyuk dan keinsafan, sehingga keluar daripada rumah Allah berada dalam keadaan yang lebih baik berbandingkan ketika pertama kali datang ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Lebih daripada itu, kita berada di rumahnya, duduk bersama dengan para asatidzah, dengan para ulama yang diperintahkan di dalam Al-Quranul Karim, ayat yang dibacakan oleh Al-Fadhil Habib Suhaimi sebentar tadi. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wahai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan bersamalah kamu bersama dengan orang-orang yang jujur. Dikatakan di dalam tafsirul Quran, Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat ini dengan mengatakan wa kunu ma'a. Hendaklah kamu bersama. Tidak dikatakan wa kunu minas sadiqin. Jadilah kamu sebahagian daripada orang-orang yang jujur. Ingin diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala penjelasan dan penerangan bahwa jika seseorang bersama dengan orang yang jujur, jika seseorang mendampingi orang-orang yang jujur, maka ia akan mendapatkan manfaat kejujuran sehingga dia menjadi orang yang jujur. Sehingga menjadi orang yang jujur, kuncinya adalah bersama dengan mereka. Miftah minas sadiqin. Untuk menjadi orang yang jujur, mesti bersama dengan mereka. Oleh sebab yang demikian diperintahkan oleh Allah ma'a, bersama. Walaupun awalnya kita tak seperti mereka. Walaupun awalnya kita tidak sampai darjat seperti ketinggian seperti mereka. Tapi bersama dengan mereka adalah untuk mendapatkan apa yang Allah berikan kepada mereka. Demikian filosofi yang difahami oleh Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah ketika hadir dalam majlis bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi sedang menyampaikan khutbah, lalu kemudian dihentikan oleh seorang badui dan bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" Wahai Rasulullah, bila hari kiamat? Khutbah dihentikan. Sedang serius menyampaikan, di stop oleh seorang badui. Sahabat marah karena sikap badui itu yang tidak sopan menghentikan pembicaraan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukankah penyampaian Rasulullah itu memberikan bimbingan, panduan dan petunjuk kepada pendengar? Bukankah sebaik-baik pembicaraan setelah pembicaraan Allah adalah pembicaraan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Namun baginda Rasulullah yang menunjukkan kepada para sahabat dan juga menunjukkan kepada kita semua sebagai umatnya bagaimana menyikapi kepada orang yang tidak sopan, bagaimana menyikapi kepada orang yang tidak faham, untuk tidak menengking, untuk tidak merendahkan, untuk tidak memandang hina, untuk tidak mengabaikan walaupun dia tidak sopan, walaupun ia tidak memiliki etika. Diajarkan untuk menyikapi orang lain dengan ihsan. Wala tastawil hasanatu walas sayyi'a idfa' billati hiya ahsan. Tidak sama perbuatan yang baik dan yang tidak baik. Balaslah orang dengan yang terbaik. Saat beliau duduk bersama dengan Siti Aisyah, ada seorang Yahudi lalu dan mengatakan Assalamualaikum. Assalamualaikum artinya kematian untuk kamu. Siti Aisyah yang ada di samping Rasulullah mendengar dan marah kepadanya. Wa'alaikumussalam wal la'nah. Untuk kamu kematian, untuk kamu laknat dari Allah Subhanahu wa taala. Maka kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Siti Aisyah, janganlah kamu berbuat demikian. Alaiki birrifqi. Hendaklah kamu berlemah lembut. Ma kana ar-rifqu fi syai'in illa zana. Tidaklah kelembutan dan sikap sopan terhadap sesuatu kekasaran, melainkan yang lembut dan sopan memenangi kepada yang kasar. Wa ma kana syiddatu fi syai'in illa syanah. Dan tidaklah kekasaran digunakan terhadap sesuatu melainkan akan memburukkan keadaan tersebut. Maka Siti Aisyah mengatakan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, tidakkah kau mendengar kepada apa yang dikata olehnya?" Mengatakan Assalamualaikum, kematian untuk kamu. Kata Nabi, ya aku dengar, aku pun jawab kepada dia, waalaikum, untuk kamu juga. Simple,
Tidak perlu untuk kita beremosi dan mengeluarkan tenaga, energi, sampai marah-marah tidak kena tempat, sementara menghadapi orang jahil bukan dengan kejahilan. Maka narifku fi syai'in illa zana. Tidak digunakan kelembutan terhadap sesuatu, kecuali ia akan memenanginya. Demikian sikap Rasulullah kepada Badui tadi yang bertanya, mata sa'ah, bila hari kiamat. Kemudian Nabi bertanya kepada dia, fama a'adatta laha. Apa yang kamu persiapkan untuk hari kiamat? Katanya, aku tidak banyak mempersiapkan amal-amal yang baik, melainkan aku cinta Allah dan cinta Rasulnya. Maka kata sahabat baginda Rasulullah, anta ma'aman ahbabta. Kamu bersama orang yang kamu cintai. Kamu bersama dengan orang yang kamu cintai. Kamu bersama dengan orang yang kamu cintai. Bersama. Maka kata Sayyidina Anas bin Malik mengatakan, wallahi, mula daripada saya masuk Islam, tidaklah pernah gembira dengan satu hadis Nabi, melebihi daripada gembiranya saya dengan hadis ini, yakni kalimat ana anta ma'aman ahbabta. Kamu bersama dengan orang yang kamu cintai. Fa inni uhibbun nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa Abu Bakar wa Umar. Saya cinta Rasulullah. Tidak cukup Rasulullah. Saya cinta Abu Bakar. Bukan Rasul. Bukan Nabi. Orang saleh. Orang jujur. Sadiqin. Dan saya cinta Umar. Bukan Nabi. Bukan Rasul. Tapi minas sadiqin. Apa tujuannya? La'alli aku arjuan akuna ma'ahum bihubbi iyahum. Saya ingin bersama dengan mereka. Dengan bermodalkan cinta saya kepada mereka. Wa in lam a'mal bimithli a'malihim. Walaupun saya tidak beramal setinggi sehebat amal-amal mereka. Siapa yang boleh menandingi amalnya Nabi Muhammad SAW? Siapa boleh menandingi amal Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Umar? Tapi Anas bermodalkan dengan cinta kepada mereka, bersama dengan mereka, agar supaya dihimpunkan bersama dengan mereka, walaupun amalnya tidak setinggi dan tidak sehebat kepada mereka, bersama dengan mereka. Demikian yang diajarkan di dalam kita mengingati orang-orang yang saleh, untuk bersama dengan mereka dan mengambil ibrah, menghayati akan sirah biografi yang dibacakan. Bukanlah ia memuja-muja dan meninggi-tinggikan orang yang sudah mulia dan ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ianya bukan seperti dikatakan orang-orang jahiliyah yang memuji-muji kepada tok neneknya tanpa mengambil ibrah dan juga mengambil pengajaran. Kita diajarkan mengingati orang-orang yang saleh untuk mengambil ibrah dan penghayatan akan anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Qur'anul Karim penuh dengan kisah-kisah orang yang saleh, dengan bimbingan, dengan taklimat, dengan pengajaran, dengan petunjuk dan juga hidayah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita mengikuti kepada mereka. Di antaranya adalah sahibul haul, Al-Habib Abdurrahman ibn Muhammad ibn Zainal Abidin Al-Idrus, dan juga ayahnya datang dengan semangat untuk menyampaikan ilmu, datang dengan sungguh-sungguh untuk menyampaikan risalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bermodalkan kejujuran, bermodalkan keikhlasan, bermodalkan dengan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, bermodalkan dengan tawadhu, bermodalkan melihat kesempurnaan Allah dan kekurangan kepada diri yang kita dengar syahadahnya sebentar tadi dijelaskan oleh timbalan mufti. Demikian kekuatan seseorang itu bila ia bersama dengan Allah. Man arafa nafsahu arafa rabbah. Yang kenal kepada dirinya maka dia akan kenal kepada Tuhannya. Mengenali kepada dirinya dengan serba-serbi kekurangan. Mengenali akan dirinya dengan kelemahan. Mengenali dirinya akan kejahilan. Mengenali dirinya dengan keperluannya. Dan mengenali kepada Allah akan kesempurnaannya. Mengenali kepada Allah akan kekayaannya. Mengenali kepada Allah akan kekuatannya. Sehingga dia akan merasa kaya bila bersama dengan Allah. Akan merasa kuat bersama dengan Allah. Akan merasa mulia bersama dengan Allah. Tidak ada kemuliaan pada zat.
Tidak ada kekuatan pada zat, melainkan ada bila diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan semangat seperti itu, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala hasil daripada perjuangannya, sehingga dimanfaatkan oleh anak muridnya, dan bacaan zikir-zikirnya atau syahadahnya diamalkan. Ia adalah menggambarkan bagaimana hubungan seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa taala pada nilai kejujurannya kepada Allah Subhanahu wa taala. In tasduqillaha yasdukka. Kalau kamu jujur dengan Allah, bersungguh-sungguh dengan Allah, maka Allah juga akan jujur dan bersungguh-sungguh kepada kamu. Kalimat ini diungkapkan oleh Rasulullah ketika melihat seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan baginda Rasulullah, membawa harta rampasan perang yang diagihkan oleh Rasulullah kepadanya, karena ia telah berjuang dan berjihad bersama dengan Rasulullah. Setelah ia menerima itu ghanimah, harta rampasan perang, dibawa harta tersebut kepada Rasulullah. Katanya Rasulullah, ba'ala hada gatalt. Wahai Rasulullah, bukan karena ini harta benda saya berjihad bersama dengan engkau. Kata baginda Rasulullah, alamada. Kalau begitu dengan dasar apa kamu berjihad bersama denganku? Katanya, ya Rasulullah, saya berjihad bersama denganmu agar supaya ada sebusur panah yang mengenai kepada leher saya dan saya mati syahid. Sambil dipegang lehernya di hadapan Rasulullah, Nabi bersabda, in tasduqillah yasdukka. Kalau kamu betul berkata jujur kepada Allah, nilai kejujuran hanya Dia yang menilai. Nilai azam dan kesungguhan dalam hati, Dia yang menilai. Lisan itu hanya sebagai tanda orang untuk mendengar. Lisan sebagai bukti orang untuk menilai. Hati yang maha mengetahui akan menilai hati seseorang. Demikian dikatakan di dalam Al-Quranul Karim, wa huwa alimun bidatis sudur. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang maha mengetahui apa yang ada dalam hati manusia. Dikatakan dalam hadis ini, in tasduqillah, kalau kamu betul dalam hati kamu sungguh-sungguh jujur, maka Allah akan memberikan kepada kamu sesuai dengan kejujurannya. Kita perlu bermuhasabah pada majelis ini, di mana kita punya hati ketika hadir dalam majelis ini. Di manakah posisi, apakah yang bermain dalam kita punya hati dalam majelis ini, yang di sebelah kita tak tahu apa kita punya isi hati. Yang di hadapan kita tak tahu, yang di belakang kita tak tahu. Yang maha tahu adalah yang lebih dekat daripada orang yang ada di sebelah kita. Walaqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kami yang cipta manusia dan kami tahu isi hatinya apa. Kami lebih dekat dengan manusia lebih daripada urat lehernya. Dia lebih tahu apa yang ada berada dalam hati kita bila kita sungguh-sungguh hadir dalam majelis ini dengan niat yang baik. Dengan dikemaskan niat itu dengan azam yang kuat, maka kita akan dapat melihat hasilnya daripada Allah sebagai pemberian sesuai dengan kesungguhan dan azam kita yang mantap dan kukuh serta sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirlah lelaki ini dalam peperangan yang akan datang. Ternyata dia gugur dalam syahid dalam peperangan tersebut, tepat dengan panah yang mengenai kepada lehernya, sehingga ketika disaksikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huwa, adakah dia ini yang berkata tempo hari kepada aku demikian? Kata sahabat, huwa ya Rasulullah, dialah itu wahai Rasulullah. Amma innahu qad sadaqallah fasadaqah. Dia sudah jujur pada Allah, maka Allah berikan sesuai dengan kejujurannya. Sahabat tadi boleh mati dengan tombak, boleh syahid. Boleh dengan pedang, boleh syahid. Tapi kena dengan panah tepat pada tempat yang disentuh oleh tangannya, kesungguhannya ketika berbicara kepada Allah Subhanahu wa taala. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma'ahadullah alaih. Faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Di antara orang-orang beriman ada orang-orang yang betul-betul dan sungguh-sungguh dalam perkataannya, jujur pada Allah Subhanahu wa taala. Ada di antara mereka yang jujur pada kata-katanya, sudah dipenuhi dengan gugur syahid dalam peperangan dalam medan perang jihad. Ada di antara mereka yang menunggu datangnya itu kematian dalam keadaan syahid. Di antara mereka adalah Anas ibn Nadar, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yang mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala,
kalau saya diizinkan oleh Allah hadir bersama dengan Rasulullah pada peperangan yang akan datang, saya akan tunjuk kepada Allah bagaimana saya berbuat. Dia terlepas peluang ikut jihad bersama dengan Rasulullah dalam perang Badar, dia menyesal. Kemudian kenapa saya tak ikut? Saya tak tahu kalau itu akan berlaku peperangan. Kalau saya diizinkan sekali lagi ikut bersama dengan Rasulullah dalam jihad, saya akan tunjuk kepada Allah bagaimana saya berperang. Demikian kata-katanya hadir dalam peperangan Uhud bersama dengan Rasulullah SAW. Keadaan perang Uhud yang kacau bilau, di mana kaum muslimin waktu itu dalam keadaan tidak terkawal. Anas ibn Nadar maju ke hadapan berselisih dengan Sa'ad bin Mu'adz. Kata Sa'ad bin Mu'adz, Anas, kamu akan pergi kemana? Wahai Sa'ad, saya mencium bau syurga di sebalik gunung Uhud ini. Dia sedang menuju ke sana, bau syurganya sudah dicium sementara dia belum lagi sampai ke alam barzakhnya. Demikian keyakinan seorang ketika berkata jujur kepada Allah Subhanahu wa taala, gugur Anas ibn Nadar dalam peperangan Uhud dengan segala senjata yang mengenai kepada tubuh badannya, sehingga wajahnya tak nampak wajahnya Anas ibn Nadar. Tidak dapat dikenali, kecuali saudara perempuannya mengenali daripada jari jemarinya, inilah saudara aku. Kata saudara perempuannya, tidak dapat dilihat karena terlalu banyak luka daripada hadapan. Sadaqallah fasadaqah. Jujur kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ia diberikan sesuai dengan kejujurannya. Demikian kita diajarkan di dalam Al-Quranul Karim untuk mendengar orang-orang yang mulia di sisi Allah daripada kalangan aulia, termasuk sahibul haul yang kita akan haulnya pada kejujurannya kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk kita mengambil hikmah dan juga qudwah untuk kita berkata jujur. Alangkah ramainya di zaman ini seseorang yang mudah untuk menggunakan kata-katanya, baik kepada orang yang ada di hadapannya atau kepada orang yang tidak ada di hadapannya. Sementara dia berbicara kepada orang yang tidak ada di hadapannya, orang itu lebih ramai dan tak terkawal berapa jumlahnya. Melalui handphonenya, melalui Facebooknya, melalui komennya, melalui konten yang ia buat dalam TikToknya atau macam-macam istilah yang ada pada media sosial. Apa yang berlaku kepada mereka ketika berbicara, ketika memberikan komen? Idh talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Adakah kamu mahu berkata dusta dengan lidah kamu? Atau kamu berbicara dengan apa yang kamu tak tahu, yang tak punya dasar ilmu, tapi kamu berani untuk berbicara, dan kamu menyangka pembicaraan kamu itu adalah perkara biasa, gurau saja, supaya marak sikit dekat Facebook, mengundang reaksi daripada orang, saja komen. Wa tahsabunahu hayyinan. Kamu pikir itu semua adalah ringan. Kamu pikir itu adalah gurau. Kamu pikir itu perkara biasa. Wa huwa indallahi azim. Sementara itu besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bukankah di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, pada hadis yang panjang, Mu'adz bin Jabal bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, dullani ala amalin." Ya Rasulullah, tunjukkan kepada saya amal, kalau saya beramal, saya jauh daripada neraka dan masuk ke dalam syurga. Kata baginda Rasulullah, "Laqad sa'alta an 'azim." Kamu telah bertanya dengan pertanyaan yang begitu besar. Kalau kamu amalkan, pahalanya adalah besar. Yang pertama adalah jangan kamu syirik kepada Allah. Dirikan salat, puasa, zakat. Ala adulluka ala abwabil khair? Wahai Mu'adz, melihat semangatnya Mu'adz ingin tahu kebaikan, ditambah lagi oleh Rasulullah, kamu mau tidak aku tunjukkan kepada pintu-pintu kebaikan? Galia wahai Rasulullah, katanya as-shaumu junnah. Puasa itu perisai, maknanya puasa kamu. Bukan hanya yang wajib, yang sunnah. Was-sadaqatu, bersedekah akan mematikan murkanya Allah Subhanahu wa taala seperti mana air mematikan api. Wa salatul lail, dan salatlah kamu malam.
Dibaca firman Allah, tatajafa junubuhum 'anil madaji'. Dalam surat As-Sajdah. Kemudian kata baginda Rasulullah, maukah kamu aku beritahukan wahai Mu'adz? Tambah lagi soalan. Aku beritahukan tentang Ra'sul Amri wa amudihi wa dirwatu sanamih. Wahai Mu'adz, maukah kamu aku beritahu tentang pokok pada skala urusan dalam agama dan tiangnya dan juga puncanya? Ra'sul Amri al-Islam. Pokok dalam agama ini Islam. Yang memilih agama selain Islam tidak diterima oleh Allah. Tiangnya adalah salat. Dirwatu sanamihi, punca daripada amalan tertinggi adalah jihad fisabilillah. Diakhiri hadis itu oleh baginda Rasulullah. Ala adulluka bimilaki dzalika kullih? Wahai Mu'adz, mahukah kamu aku beritahu tentang amalan yang kamu boleh memiliki semua yang tadi saya sebutkan tadi itu? Daripada sholat, daripada zakat, daripada puasa, daripada sedekah, daripada qiyamul lail, daripada jihad. Yang tadi. Ala adulluka bimilaki dzalika kullih? Wahai Mu'adz, maukah aku beritahu kepada kamu kunci untuk kamu dapat semua itu? Gal bala ya Rasulullah. Gal ya wahai Rasulullah. Diambil lidah Nabi. Kuffa alaika hada. Jaga ini. Kata Mu'adz, ya Rasulullah, inna lamu'akhadun bima natakallamu bih. Rasulullah, kita ini akan dicatat ke semua yang kita cakap. Kita akan dipertanggungjawabkan atas semua yang kita cakap. Inna lamu'akhadun bima natakallamu bih. Thaqilatka ummuka ya Mu'adz. Wa hal yakubbun nas ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Mu'adz, takkanlah kamu tak tahu orang nanti di hari kiamat dicampakkan ke dalam neraka mula daripada kepalanya, dalam riwayat yang lain daripada hidungnya, karena mulutnya tak dijaga. Ini yang dipegang oleh Nabi SAW. Kuffa alaika hada. Pegang ini. Ingin memberitahukan betapa dahsyatnya bahaya daripada lisan. Oleh sebab yang demikian, diingatkan di dalam Al-Quran, di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, panduan sepanjang zaman, termasuk di zaman milenium, termasuk di zaman AI, termasuk di zaman ChatGPT, termasuk di zaman Facebook, termasuk di zaman TikTok. Jaga ini manhaj ketika Anda memberikan komen di dalam media sosial Anda. Ingat, rasa gembira dengan kesusahan yang menimpa orang lain, walaupun orang itu adalah orang tidak sehaluan dengan Anda, kegembiraan kita dengan musibah yang menimpa orang lain menyerupai kegembiraan kaum munafikin ketika kaum muslimin kalah dalam perang. Kesedihan kita kepada nikmat dan kegembiraan yang ada pada orang yang beriman menyerupai kaum munafikin yang susah hati bila orang beriman menang dalam perang. Demikian di dalam Al-Quranul Karim disifatkan oleh Allah tentang sifat mereka. Yang sedih kalau orang beriman menang. Yang gembira kalau orang beriman kalah dalam peperangan. Demikian yang perlu kita perhati dalam kita punya perhubungan sesama kita. Ingatlah, kita diikat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan oleh Rasulnya dengan ikatan persaudaraan tanpa mengira latar belakang keturunan atau bangsa. Al-Muslim akhul Muslim. Orang Islam saudara dengan orang Islam. Mahu kulit hitam, mahu kulit sawo matang, mahu kulit apapun juga. Al-Muslim akhul Muslim. La yadlimuhu, wa la yakhduluhu, wa la yakdzibuhu. Orang Islam bersaudara dengan orang Islam. Tak boleh zalim, tak boleh menghina, tak boleh menyerahkannya kepada musuh, dan tidak boleh berdusta kepadanya. Bihasbi mri'im minasyarr ayyahgira akhahul muslim. Cukup seorang itu melakukan kejahatan kalau merendahkan orang muslim yang lainnya. Di zaman ini kita macam-macam bentuk merendahkan orang lain. Imma keturunan, wa imma bangsa, wa imma beda bendera, atau beda kelompok, beda madrasah, beda guru, beda organisasi. Sifat merendahkan orang lain ditegah oleh Nabi SAW. Wa kunu ibadallahi ikhwana. Jadilah kamu sebagai hamba Allah yang bersaudara. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita hadir dalam majlis ini ingin mengambil ibrah daripada sejarah orang-orang yang mulia yang jujur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala,
untuk kita dapat meniru dan meneladani kepada mereka. Itu tujuan. Tidak ada tujuan lain daripada mengingati orang-orang yang saleh, melainkan ingin mengambil ibrah dan ingin bersama dengan mereka, dengan sirahnya, dan bersama dengan mereka yang masih hidup di atas muka bumi ini. Karena orang saleh kalau meninggal dunia, orang alim meninggal dunia, kalau Sayyidina Ali bin Abi Thalib, idza matal alim zulima fil islami dhulmatun la yasudduha illa khalafun minhu. Kalau orang alim meninggal dunia, ini tiang Islam ini akan berlubang. Tidak akan tertutup itu lubang kecuali orang alim yang lain yang menggantikannya. Namun kebanyakan orang sudah meninggal dunia daripada kalangan orang-orang alim yang setelahnya tidak seperti yang sebelumnya. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam majelis yang penuh dengan barakah ini, mudah-mudahan Allah tanamkan dalam hati dan jiwa kita kejujuran yang sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dipandang oleh Allah apa yang ada dalam hati ini daripada kejujuran itu. Sehingga umpama tanah yang subur dengan berbagai macam tumbuh-tumbuhan dan buah-buahan. Dengan kesungguhan itu mudah-mudahan Allah tanamkan taqwa. Dengan suburnya hati, dengan sungguh-sungguh Allah tanamkan rasa muraqabah kepada Allah. Tawadhu di hadapan Allah, merasa kaya dengan Allah, kuat bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, dan dapat mengambil inspirasi daripada orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala untuk dapat mengambil hikmah daripada tauladan dan juga etika serta moral dan akhlak pada mereka, supaya kita termasuk daripada golongan orang-orang yang bersama dengan mereka. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati kita semua yang hadir, diberkati penganjur dan menganjurkan program ini dan juga musyawarat demi musyawarat yang diadakan. Allah berikan keberkatan dan juga kesehatan kepada Al-Habib Umar bin Abdul Qadir Al-Idrus, diberikan sehat wal afiat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kehadirannya menambahkan lagi keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan dalam hadis, kalau bukan karena orang tua yang berdoa dan bermunajat kepada Allah, mungkin Allah akan turunkan bala. Adanya orang-orang tua sebab diangkatnya bala, orang-orang tua yang saleh seperti Habib Umar dan semua yang hadir daripada kalangan Syiban. Mudah-mudahan Allah berkati mereka, diberikan sehat wal afiat, diberikan oleh Allah magam yang tinggi, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebab untuk kita mendapatkan tambahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Para asatidzah, para habaib yang hadir diberkati oleh Allah, diberkati ilmunya, diangkat derajatnya, dan kita dibuka hati dan minda telinga kita untuk mendengarkan penyampaian daripada mereka. Dan Allah berkati Habib Suhaimi, kesehatannya, keluarganya, dan semua tim yang bersama dengan beliau mengadakan majelis ini. Jazakumullah khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.